Ya, kembali lagi bersama saya Mail, dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan anime reaction dari anime Stage G. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah melihat si Okabe Rintaro yang berusaha semaksimal mungkin buat sambil manfaatin kekuatan reading standernya dengan menggunakan mesin waktu yang dia udah ciptakan untuk nyelamatin si Mayuri. Dan ya, seperti yang kita lihat kemarin ya, walaupun dengan susah payah si Okabe buat nyelamatin si Mayuri, entah kenapa si Mayuri tetap tewas di ketika si jamnya Mayuri itu berhenti berdetak gitu. Dan dari informasi yang kita dapat kemarin, dengan bantuan si Makise juga, mereka berusaha ngejabarin semua masalahnya dan berusaha untuk nyelesain masalahnya dari penjabaran tersebut. Dan dari informasi kemarin juga yang kita dapat, ternyata si Suzuha itu adalah John Titor yang datang dari tahun 2036, atau bisa dibilang dari masa depan. Dan kemarin kayaknya kita udah sempet diliatin juga, sepertinya itu adalah mesin waktu yang dia gunakan buat kembali ke masa lalu. Ya, satelit yang ada di atas gedung radio itu. Dan ya, untuk episode kali ini kayaknya kita bakal mungkin diliatin mesin waktunya kayak gimana caranya mesin waktunya si Suzuha bekerja gitu. Di episode kali ini mungkin juga kita bakal dijelasin bagaimana cara memindahkan garis dunia dia saat ini ke garis dunia beta supaya si Mayuri bisa selamat gitu. Dari alpha ke beta kan ya? Atau kayaknya deh, kalau aku tidak salah ingat kayak gitu. Dan ya, oke lah teman-teman, tanpa berlama-lama di opening, langsung aja kita menuju ke episode reactionnya. Let's go. Oke, ini adalah mesin waktu. Ya, udah banyak indikasinya sih, tapi terjelaskan juga karena dia yang ngejelasin. Dia adalah John Titor. Wow. Nekrosis di rantai kematian. Oh, oke. Pada tahun 2036, dunia dikendalikan oleh CERN. Oke. Oh, ini lingkungan dikendalikan sepenuhnya atau distopia. Oh, ini masa depannya ya. Oh, seram ya. Distopianya anjir. Pembelot, resisten. Wah, fantasi Suzuha atletis ya. Dia naikin mesin waktu yang ditinggalin sama ayahnya. Oh, itu kenang-kenangan ayahnya ya. Apa ini? Oh, itu tadi tanggal ya, BTW. Aku baru perhatiin anjir, tanggal tadi kayaknya deh. Tujuan waktunya demi merubah masa depan. Untuk saat ini mungkin. Mereka ternyata sama-sama satu forum anjir. Ketahuan sepertinya. Bener lagi tebakanku anjir. Makise yang paling berperan besar dalam pengembangan mesin waktu. Oh, bukan Okabe. Bukannya Okabe yang buatnya tadi, yang awal. Makanya si Suzuha mandang si Makise ini ya kayak musuh gitu ya. Menjadi teroris, oke. Dan kalian kenapa nih? What? 2036 udah meningsoy. Balik ke 1975 buat sistem komunikasi monitor mengumpulkan informasi. Makanya langsung ini ya.
セルンのデータベースに残っているそのメールを消しさえすれば未来は変わる。 Oke, berarti kita harus ngehapus セルンがタイムマシンの database-nya 開 ya. 発に成功しな Pesan かっ dari たデー database-nya タ世界線へ行くことができる。 buat mindahin そう garis すれば dunianya. マユリも助かるのか。 多分 Mungkin だったらすぐにでもセレンのデータベースにハッキングをかけて。それには IBN harus ada 5100 IBN が必要。 5100 buat hapus datanya. 私の使命は1975年に行って IBN 5100を手に入れ Oke. 岡部倫太郎に託すこと。 Yang な ngasihnya. のに父さんを探そうとしてこの時代に長居しすぎた。も Aha. っと早く行くべきだったのに。大丈夫？ Kenapa nih? そんな壊れてる。 Rusak. No, ada orang lagi masuk anjir. まずい。どうする？俺が何とかする。二人は隠れて隙を見て逃げろ。誰かいるのか。誰だ。近づくな。 Boy. 機関の謀略を阻止するための Oh, 作戦 ngeluarin 行動 cuni 中だ。 bionya ya. こっちだ急げ。あ、こら、待ってください。 Oke, pengalihan yang sangat bagus. 逃げるわよ。早く。未来じゃどうだったか知らないけど、今の私はあなたと同じラボ面なのよ。 Masa depannya masa depan, tapi untuk saat ini kan bareng tuh. Oke, bagus. Penyelinapan yang sangat bagus. Nah, 無事だったか。逃げるぞ。 rusak kenapa マシン itu は ya? 壊れていたのか。 Kenapa bisa rusak? 屋上に衝突した衝撃で。あれは Mungkin. 衝突したんじゃない Oh, よ。 terus? 座標計算に誤差があったせいで、あ Aha. の位置に出現しちゃっただけ。着いた時は壊れていなかった。だったらいつ。考えられるとすれば、この前の雷雨、 Hujan petir terakhir. Oh, yang pas 落 hujannya. 雷したか、それとも浸水したか。 Ah. 俺のせいだ。俺があの夜引き止めたせいで。 Oh iya kan si タイム OKB. リープマシンで。それじゃあ最大48 Si- 時間までしか Bentar, aku jabarin dulu guys. Kan si OKB pernah cegah si Suzuha buat balik ya. Tapi pas malamnya kan ada petir. Bisa jadi karena dia cegah si Suzuha balik pas malam itu, jadi si mesinnya rusak. Ah, isi. Oke. Masuk akal. あの Jadi 夜ま dia で届か harus. ない。 Tapi baliknya nggak bisa. クリスちゃんとすずさんも一緒だ。 Time limit itu maksimal お前たち dua 帰った hari. のでもなかったのか。 Udah lewat マ ya ユシがや masanya. っぱり完成祝いダル君 Harus と pakai 二人 email? で買い出しをしてきたのです。今日は解散 Cuma と言っ itu てたろ。 satu-satunya kan. ごめんね、まゆり。 Gimana ya caranya ini supaya si OKB bisa balik? Jadi buat ngerubah garis dunianya harus menghapus database email yang perlu 電車止まってるって。マジか berhenti lagi ceritanya. Hapus database emailnya supaya databasernya nggak ada, tapi perlu IBN タイムマ 5100. シンを修理する Tapi しか kalau ない。 perlu mau ambil IBN 5100 harus pakai mesin waktu yang mana mesin waktunya rusak karena berubah lewat email kan episode kemarin まず anjir. 今から5時間 Ribet. 前。つまりタイムリープマシンの完成した時 Oke, 間まで balik 飛 5 jam ぶ。 lagi, oke. そこから改めて Baru 48 dari 時 situ 間。 langsung balik ke 11日の 48 14 jam. まで飛ぶ。 Oke. それが今の私たちが使える最大の時間ってわけ Oke. だ Itu ね。 batas waktu yang その paling 2 jauh 日 ya. の間に何としてでもタイムマシンを修理する。 Mesin waktu harus sudah selesai. 何度 Oke. でもその2日をやり直す。 Harus ngulang terus sampai mesin waktunya selesai dalam 2 hari. 世界を救うためなのではない。 Tapi buat nyelamatin マユリを助け Mayuri. るためのミッションだ。 Iya, udah ketahuan dari kemarin sih. Seberapa stresnya OKB anjir. Lihat Mayuri meningsoy terus. Oke, balik. Pas mesinnya baru jadi. Okabe? Bukan. Oh, どうし benar. たの？至急ラボ面に招集をかけてくれ。 Sebentar dibuat tuh. 聞いてもらいたいことがある。 Oh. 未来人すげえマジかねっす 直せるか。 Oh, langsung dia ceritain ya 天 soal 西 mesin 自分では waktunya. 無理なん私にはちんぷんかんぷん。作ったのは父さんだから。 Membuatnya. 2036年のタイムマシンを現代の技術で直せるわけ。やってみなければわからん。 Aku baru mau と bilang にかく kayaknya agak 2 susah 日で deh. 何とかしてくれ、ダル。お前だけが頼りだ。なんで2日なん Waktunya cuman itu. それはとにかく2日だ。 Dia mau Masih dia udah mau Nah, bilang ya nah, dia mau bilang ikut pesan Kiki bakal Aru. ngerang. 先生フェリスさんと1日デートがしたいんですわかった。何とかしよう。いや無理っしょ俺に不可能はない。信じろ。 Berarti penting banget tuh. Diokein loh sama 約束する。 si OKB. だからやってくれ。いいですとも Baiklah kalau gitu. あともう一ついい
Apalagi tuh? 無事に治ったら IBN5100 と一緒に Aha. 75年の伝説の魔法ものラジカル少女オミットちゃんのセル画も持って帰ってきて。自重しろ。私も手伝おうか。 Malah いや request, Cok. お前にはタイムリープマシンを完成させるという重要な仕事がある。そろそろラボに戻った方がいい。みんな、もう一つ何か忘れてない？ Apa tuh, すずさん Mayuri? のお父さん探し。父さんのことはもういい。よくないよ。すずさんがタイムマシンに乗ったのはやっぱりお父さんに会いたかったからなんでしょ？ Perlu ketemu sama ayahnya だ ya? ったらマユシーは会わせてあげたいのです。 父親の名前はバレルタイターだった。 Barel それ Taita. はコードネーム。 Kode 本名は知 namanya. らない Oh, siapa nama アマネっ aslinya? ていうのは？母さんの名前。手 Oke. がかりは父さんの形見のこ Betulnya の cuman ピンバッジだけ。 rencananya ya? Oke. お父さんは2010年の秋葉原にいるんだよね。 それじゃあマユシーは早速捜査を開 Ah, 始するの BTW, です。 kok Mayusi? 椎名まゆり、いい子だね。 Ya, oke. Berarti masing-masing punya kerjaan semua. Si Daru mau nyelesain mesin waktunya, si Makise nyelesain time leap mesin, 治りそう？ si Amane Ya, nemenin maka si kesuanan ini gitu. karena dia yang tahu ini た kan だちょっと mesin 触って waktunya み si て気づいた Amane. んだけど Terus siapa lagi Boleh tuh? tuh, Dewa Mayushi langsung bantu telepon. nyariin si ayahnya, Ja, si nauru Suzuha, kanosei wa aru Amane tte koto da ini. ne. Wow, semuanya ada kerjaan. 天主の親父さんって僕たちの近くにいるのかな。2010年に僕たちがこの秋葉にいるって知ってたんだよね。 Aha. 多分 Oh, mereka 直 tahu 接 yang lain ada 聞 di いたわけじゃ 2010 ない ya? から。 Ah. 私、父さんには会ったことない Oh. し、全部父さんの遺書に書いてあったんだ。 Cuman di 父さん surat. はセレンとは別にタイムマシンの研究をしてたの。 Mhm. 未来を変えるためにね。私はその意志を継いでここにいる。 Aha. 正直すまんかった。あ、でもタイムマシンが治ればなんとかなるって。 Ya. 1975年から戻ってくるまでに親父さん探しておくから。 Ah, kalau だ selesai か ya. らオカリンには内緒で伝説のアニメラジ。 Masih mau bercanda, Cok. Mau banget tuh si Suzuha 随分 ketemu と sama 地 orang 道 tuanya ね。 ya. Sama 仮にも未 ayahnya. 来ガジェット研究所なんだから、はあもっと未来的な方法はないの？未来ガジェット2号オルタナティ Alternative ブエディション edition. Oke. バージョン 2.67。 Versi 通称タケコプカメ 261. ラは CCD カメラが本体下部にあ搭載されている。意外とまともそう。これで上空から探すっていうの？カメラも一緒に回るカメのでラに上下撮影された映像も高速回転している。 Enggak バ berguna ージョン dong. 2.67でそんな不具合が治ってないの？それが初号機だ。 Terus kenapa dua ネーミング langsung はバージョンも含め 2.6? てダルの趣味で Aha. 特に意味はない。 Oke, cuman Darut suka ngasih ini. ダルはまだ残ってる作 Walaupun 業を masih 続 versi けてる。 1, dia tulisnya versi 2.67 anjir. ダイバージェンスメーター。 Divergence meter yang OKB buat di masa depan. やっぱりこれは作った本人である君に預けておこうと思って。この数字が 1% を Kalau 突破 angkanya さえ lewat できたら 1%, 未来は変わる。 masa depannya それを berubah. 認識できるのはリーディングシュタイナーの能力を持った君だ Aha. 未来の俺は死ぬ前にそれをお前に託したのか。け。うん。 Terus? 私は一度も会ったことはない。 Aha. 君はさ、私が所属しているレジスタン Pendiri スの dari 設立 organisasi メンバーだっ pembelot た yang んだよ。 diikuti sama レジ Amane. スタンスを設立。くだらない。マイリを助けることもできず、のうのうと Ya. 生き続けた挙句、そんな中二病みたいな真似を。くだらなくない。世界に自由を取り戻そうとする勇敢で立派な志だよ。 Ya. Oke. Oh, mereka nyari ayahnya sambil nunggu mesin waktunya diperbaiki sama time leap mesinnya di ini ya dibuat. Semuanya pada kucing pun begini, Jo. Oke. Hey master, Hey master. I am master scientist. It's so cool. It's so cool. そればべ。 Sudah baby. はい。何ですか？ Sama bahasa Jepang. 日本語で OK か。ちょっと聞きたいことがある。 Aduh, aduh. これに見覚えが、これの出所が知りたい。調べることはできないか。思い出し。 Oke. 沙織、ちょっと難しいですね。Oh, 日 Oke. 本語あんまり OK じゃないじゃない。思い出したら
ここに連絡をくれ。もしかして近い未来に作られるもので Apa karena benar? 今はまだ存在しないんだろうか。やっぱり Mungkin さ bisa jadi. 父さんとは会えない運命なのかも。もうやめにしない？諦めるのか。まだあと1日残っているんだぞ。それでもお前はラボメンであり仲間だ。その仲間が困っているんだから助けたい。それなのにお前が真っ先に諦めてどうする。ないでよ。 Si Okabe mentingin teman-temannya ya. すまん。お願いします。お願いしああいつ何を。ます。誘拐 Ah, 事件が Mayushi. 起きちゃいました。 Kasus penculikan. このピンバッジをつけた犯人を探してます。ご協力よろしくお願いします。Penculikan kenapa tiba-tiba ada penculikan anjir? Kasus penculikannya imut banget lagi anjir. まゆり。へへいい作戦でしょう。マユシーのアイデアなのです。って思ってくれるかなって。 Iya, siapa lagi Anda bilang itu マユシーチラシで大勝 penculikan ya? 利。誘拐事件ってのはさすがに言い過ぎなんじゃ。警察に目をつけられたらど Ah, うする。 betul sekali. あまずい Polisi. 逃げるぞ。ちょっと君たち。あ、これ待ちなさい。 Baru aja dibilangin. するんだな。 Kenapa nih? Tiba-tiba. Oh, 何やっ Makise. てんの？なんだ。クリスティ Christina. ちょうどよかったわ。 Dia terima lagi dipanggil Ayah, Christina, Cok. ーナ。なんだ。お昼買いに行ったら店員が話してるのを聞いちゃったんだけど、 Apa tuh? 天音さんのお父さん誘拐犯かも。 Ya pamflet disebarin tadi anjir. Penculik. どういうこと？ Ini 調子 gimana? は差し入れだ。ここはキンキンに冷えたノンカロリーのコーラだろ。常識的に考えて Mak, tapi ど masih う？ diminum. タイムマシンは治りそう？明日までにはなんとか Bisa. すごいね。突貫工事とはいえ、ダルの実力は折り紙付きだ。 見た目は不摂生そうで冴えな Tidak い感じなのよ koordinat, ね。 tidak 見た目で pikirannya 判断する lambat. な。考えを改める。それじゃあ天主も手伝って。そして狭いタイムマシンの中うだるような暑さに僕らは恥ずかしさも忘れて服を脱ぎ Alamak. 自重しろ変態。ダル君とスズさんって結構お似合いだね。 Oh. お似合いか。どの辺がだ。どの辺って言えないけど、なんとなく。どうしたの？気にするな。マユリがおかしなことを言っただけだ。 Ucapan でもタイムマ aneh. シンが治ったら、二人乗りならマユシーが一緒に行ってあげられるのに。お前が一緒に行ってどうするのだ。決まってるよ。スズさんの手をむぎゅっと握ってね。大丈夫。マユシーが一緒だから大丈夫だよって応援してあげるの。今言わないと機会を永遠に逃しちゃいそうだから言うけど、なんだ。大げさだな。私さ、君たちには本当 Berterima 感謝してるん kasih. だ。 Oke. 初めてこの時代に来た時、知ってる人は誰もいなくて、こ Aha. の時代の方がすごく平和なのにさ、なんだか私にとってはすごく怖かった。 Iya, kalau tempat baru pasti でも今 tetap は khawatir sih kalau orang pertama kali tempat baru, apalagi dari masa depan tiba-tiba ke こ masa の時 lalu 代 ya. に来ることができて、君たちと同じ時間が過ごせて、私本当に楽しかった。ラボメンの一員になれてよかった。 Ah, I see. 君たちと一緒にいられてよかった。鈴葉。岡部倫太郎、きっと未来を変えてね。今みたいな自由な世界に変えて。 Iya. 鈴葉。 Tekadnya ayo OKB. はい。 Halo. またサイエンティストクール。 Mercedes. Oh, 昼間の ini 露天商か。私思い出しました dia ね。 ingat. Yesterday Night ピンバッジの男。父親が分かったということか。 Ada yang tahu tuh. すぐに行く。待ってろ。 Yeay. Apakah guys? Akhirnya Suzuha bakal ketemu ayahnya. Wah. Dan ya oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Seperti yang kita lihat di episode kali ini, setidaknya udah ada rencana yang tersusun dengan rapi gitu buat pindah dari garis dunia alpha ke garis dunia beta, dimana kalau dari penjabarannya si Suzuha tadi berarti si OKB harus, lebih tepatnya mereka harus menghapus pesan di email yang ada di database-nya si CERN, supaya si CERN tidak ada informasi sama sekali tentang mesin waktu gitu. Dan cara untuk menghapus itu harus menghack si situsnya CERN, yang dimana itu perlu IBN 5100, tapi karena tidak ada dan
si Suzuha perlu IBN 5100 itu diambil dari tahun 1750 tadi ya, atau 1950 gitu. Dia harus balik ke masa lalu buat ngambil si mesin waktunya, tapi karena rusak, si Okabe dan kawan-kawan, atau lebih tepatnya si Daru, berusaha buat memperbaiki mesin waktunya dulu buat balik ke masa lalu. Dan ya, seperti yang kita lihat tadi di bagian akhir, si Suzuha udah ada sedikit informasi terkait dengan ayahnya si Suzuha itu siapa. Dan ya, oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di sini dulu. Jika teman-teman suka dengan reaction seperti ini, silahkan teman-teman like, komen, dan subscribe. Karena dengan komen teman-teman, aku jadi makin semangat untuk buat video lainnya. Wait guys, ini masih lanjut ke video selanjutnya. Dan ya, oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Jangan lupa teman-teman nyalain juga lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan update terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time and dadah.